Era una vez, en un mundo lleno de árboles altos y verdes, dos dinosaurios bebés llamados Dino y Dana. Dino era de color azul como el cielo y Dana rosa como una flor. Eran los mejores amigos del bosque y siempre jugaban juntos, correteando entre los arbustos y riendo sin parar. Un día, mientras perseguían mariposas, el sol comenzó a esconderse y unas nubes oscuras aparecieron en el cielo. Oh, dijo Dino mirando hacia arriba, parece que va a llover. Dana, que nunca le tenía miedo a nada, sonrió y dijo, vamos a encontrar un lugar donde refugiarnos. Corrieron por el bosque hasta que encontraron una cueva acogedora y seca. Dentro, se acurrucaron juntos y esperaron mientras la lluvia golpeaba fuerte sobre el suelo afuera. Mientras escuchaban el canto de la lluvia, oyeron un pequeño quejido cerca de ellos. ¿Qué es eso?, preguntó Dino. Con curiosidad, se asomaron para descubrir a un pequeño dinosaurio verde temblando de frío. Tenía los ojos grandes y asustados. Hola, dijo Dana amistosamente, ¿te gustaría entrar con nosotros a la cueva? El pequeño dinosaurio asintió con emoción y se introdujo dentro del refugio. Soy Tito, dijo el nuevo amigo todavía temblando un poco. Muchas gracias por dejarme entrar. Dino sonrió y dijo, siempre es bueno compartir y ser amable con los demás. Los tres se acomodaron juntos y compartieron historias de sus juegos y aventuras. En poco tiempo, la lluvia se detuvo y el sol volvió a brillar. Tito, Dino y Dana salieron de la cueva y jugaron juntos, saltando en los charcos que había dejado la lluvia. A partir de ese día, Tito se unió a ellos en todas sus aventuras. Así, bajo la lluvia, los tres dinosaurios aprendieron que el amor y la amistad podían calentar incluso los días más fríos. La canción alegre que tarareaban mientras brincaban en los charcos decía, compartir nos hace felices, ser amables nos une. Y así la historia de Dino, Dana y Tito nos enseña que siempre es mejor compartir y ser amable, pues eso nos trae nuevas amistades y mucha felicidad. ¿Recuerdas de ser amable con tus amigos hoy? Seguro que harás sonreír a alguien.